Gandang buhay! Yan, natsuke po ulit king marangle. Yan, ngini po. Ayan, ikaw ang Reggie, magbinulo ya. Lawin tayo po step by step. Muna, kabit na ingabyos, king bulong sagin, kay bat. Balutan ng koyo. Ipalog na king bulo. Kita, makanta mo po yung step by step na. Yan, tutuking step. 1 meter, 1 meter. Social distance. 1 meter kayo. Ayan, tutuki pong step. Ikaw ang dongdong, di dinana pong danom, ming lege ng kong Reggie, king bulo. Hindi pa kaili ko, 1 meter ka. Yan, bubukal na. Bubukal na po, malapit na kanyang maluto. Malapit nang maluto yung nasi. Yung binulong nasi. Niluto keng binulo. Yan. Luto na po yung binulong nasi. Yan po yung itsura. Binulong nasi. Ini pong kasalunsong ang maluluto. Binulong ulam. Yan. Binulong ulam. Yehey! Mga na! Bulas da na ing binulong ulam. Napali-pali-pa. Uy, kanyaman. Yan, kaya ridang may luto. Ayan po yung binulong nasi. Ayan. Hapin po itang abyos sa binalot ng kong Reggie ketang bulong sagin at lege na king bulo. Sino ko may pahintayin mo? Sandra? Binulong nasi, balamusuman.